بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. Tou louanz, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki pena okenn dout so faver lor nou, frer e ser an Islam, nou ki la azordi dan Masjid Ar-Rayhan, dan sa moman la, dan lesans ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion pou temwagn lemwa Ramadan, ki kat zour preske finn fini termine. Si nou pe temwagn lemwa Ramadan, se enn gran faver depi Allah subhanahu wa ta'ala ki demann ki nou remersi li boukou, ki li swa atraver parol oubien mem atraver nou bann aksion, vedir nou viv dan so lobeisans e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, lape e benediksion lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, meyer kreatir ki finn gard roza, meyer kreatir ki finn fer salat, meyer kreatir ki finn fer hajj, e pena okenn dout, li enn model exanpler pou limanite an antie. Ki lape lor li, so fami, so bann konpagnon e tou bann ki swiv zot ziska zour Kiyamat. Ebien, nou dan lemwa Ramadan, lemwa di Koran, lemwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir pou desann gid ki li finn anvwaye pou limanite, pa selman pou bann mizilman, hudan linnas, enn gid pou dimoun an antie. Donk, selwi ki anvi fer sikse lor dounia e dan axirat, seki demande de li, se li trap sa gid la, swiv bann lansegnman ki ena ladan, e sir e sertin, sa pou amenn li ver sikse, pa selman lor dounia, me osi dan axirat. Se pou set rezon ki seki mo pou partaz avek zot azordi, li konsern enn parti ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre dan Koran. La'alla wa asa, petet, nou benefisie, pena okenn dout, avek sa bann parol la, avek sa bann rapel la. Parski pena okenn dout, frer an Islam, ser an Islam, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, kar rapel li profit a bann ki ena iman. Se dan sa loptik la, sa lobzektif la, ki nou pou get ansam sa kelke verse la, ki trouv dan Soura Az-Zumar, apartir verse nimero 53, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres limem a so bann serviter. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Dan sa premie verse la, frer e ser an Islam, ekout li bien, pa selman par nou zorey, me selman medite bien lor bann linformasion ki ena dan sa verse la. Premie, Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn dout, li finn adres li a so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Qul, dir, vedir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir a to ummat. E isi, apre ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lotorizasion pou dir, finn gagn lord, Ki lord ki li finn gagne? Ya ibadi, o mo bann serviter. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala, fason ki li finn adres a nou, frer e ser an Islam. Li pa finn selman dir serviter, me sa mo, dan lalang arab, ena enn pronom posesif ki nou'nn azoute ibad, inn vinn ibadi, mo bann serviter. Mo garson, mo papa, kan nou pe apel enn kikenn, nou servi sa mo la, MO, li ena enn bel valer. Parski se koumsi nou pe onor lapersonn. Allah subhanahu wa ta'ala, o komansman mem de sa verse la, li pe fer nou kone ki nou, nou so bann serviter nou. Nou pa ninport kisannla. Answit li dir, get sa mem bann serviter, ki kalite ki ena dan zot? Asrafu ala anfusihim. Zot finn fer gaspiyaz de zot lavi. Normalman, gaspiyaz, li atase avek larzan. Enn dimoun, li ena, e li depanse dan enn fason ki li swa dan bien oubien dan sa, plis ki bizin. Me get isi ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan sa bann serviter la, se zot finn fer zot gaspiyaz de zot lavi. Vedir ki zot pa finn viv kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir zot viv atraver Quran e atraver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pese ki zot finn fer inkrwayab, pena limit. E bann mufassir, letan zot rakont konsernan kifer sa verse la finn desann, ena boukou tafsir lor la. E le tou li an rezime an ki bann koufar dan sa moman la, letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer zot kone ki ena enn sel Bondie ki merit tou ladorasion. E ki selwi ki anvi fer sikse lor dounia e dan axirat, li bizin swiv din al-Islam. Bannla, zot finn trouv sa enn problem dan zot mem. Dan lesans ki zot finn touy zot bann zanfan dan lepase. Samem bann ki dan zot lavi ti ena tout sort kalite pese, marye avek zot mama. Lintere, linzistis, dominer. Zot finn mansionn tou sa bann pese la avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Comment se fait-il, o Muhammad, nou ki finn komet sa kantite pese la, apre to pe dir nou koumsa, ena leparadi pou nou? Apre to pe dir nou koumsa, ena sikse pou nou si nou swiv sa din la? Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa verse la pou fer zot konn larealite. Ki realite? La taqnatu min rahmatillah. Pa dezespere depi Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Pa dezespere. Pran kont ki Allah, selwi ki finn kre twa, ki finn met twa lor sa later la, li konn ki ena interyer de twa. Li kone ki to finn komet pese, alor limem li finn ouver enn laport ki apel Bab Tawba. Retourne, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Answit Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Sertennman Allah li pardonn tou pese. E sertennman Allah li Ghafour, li pardoner, e li Rahim, li selwi ki ena pitie. Sa se kalite Kreater ki nou, nou pe adore, frer e ser an Islam. Nou Kreater Allah subhanahu wa ta'ala, ki li Ghafour. Ghafour vedir li pardonn boukou. Li Rahim, li ena pitie pou nou. Me pourkwa, pourkwa nou retard pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala? Lemwa Ramadan, se enn lokazion pou nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Lemwa Ramadan, se enn lokazion pou nou demann pardon kont nou bann pese. Pa panse ki nou'nn fini, kouma dir, dan enn fason, nou'nn fini kondane kot Allah subhanahu wa ta'ala pou kantite pese ki nou finn fer lor later, non. Sa se enn bon nouvel a nou, frer e ser an Islam. Enn bon nouvel ki, o selwi ki finn komet pese, o selwi ki finn gaspiy so lavi dan dezobeisans Allah, retourne, Allah so laport ankor ouver. Le komansman de sa verse la, li sa nouvel la. Parski apre nou pou trouve ki ena bann lezot kiksoz ki pe vini apre, dan enn parti de sa bann verse ki vinn apre li la. Answit, Imam Shawkani, konsernan sa verse la, li dir, se enn de bann verse ki extrememan inportan dan lesans ki, واعلم أن هذه الآية أرجى آية في كتاب الله. Kone ki sa verse la, li enn de bann pli gran verse ki ena dan Koran. Larezon, li dir, لاشتمالها على أعظم بشارة. Parski ena pli gran bonn nouvel ena dan sa verse la. فإنه أولا أضاف العباد إلى نفسه لقصد التشريف والتبشير. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn dir, "Ya ibadi", se li finn onor so bann serviter. Li finn donn zot enn grad. Answit, ثم وصفهم بالإسراف. Samem bann ki Allah pe dir ki li finn onor zot, li pe kalifie zot kom bann dimoun ki finn gaspiy zot lavi. Apre li dir osi, ثم عقب على ذلك بالنهي عن القنوط من رحمة. Answit, apre sa, ena kot Allah pe dir zot kouma pa dezespere depi Allah so rahmat. Apre li fini par, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Sertennman Allah li pardonn tou bann pese. Se pou sa ki Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu osi e Ali ibn Abi Talib, zot dir ki sa se pli gran verse ki finn ena dan Koran, parski se enn verse ki li donn labonn nouvel a tou bann ki finn dezespere depi Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat, pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, kar sertennman Allah li pou pardonn zot, zot bann pese. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, dan verse ki vinn apre, li dir, وأنيبوا إلى ربكم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. وأنيبوا إلى ربكم, repantir, retourn ver zot Rab, retourn ver zot Rab. وأسلموا له, e soumet a li. Apre ki li finn desifre sa bann kreatir la, sa bann ibad la, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot koumsa, mo pou pardonn zot zot bann pese. Apre li dir zot koumsa, retourn ver Allah. Soumet zot a Allah subhanahu wa ta'ala. Konsernan tawba, frer e ser an Islam, pa dir, سوف, mo pou fer tawba apre. Mo pou fer tawba kan mo vinn vie, kan mo vinn gran, o bann zenn ki la azordi. Pa dir, kan twa, to pou vinn inpe pli gran, lerla ki to pou koumans fer namaz sink fwa par zour, lerla ki to pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, to ou tar, to isi parey. Pa panse ki akoz sa bann vie ki pe asize lot kote la, oubien bann ki zot labarb finn vinn blan, zot pou kit dounia avan twa, non. Petet to kapav kit dounia avan zot. Pa retard tawba. Pa retard tawba, frer e ser an Islam. Pran lexanp de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li, se li ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone ki li ti masoum, li pa finn komet pese. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, se li ki, insha Allah, li pou rant dan le paradi. Me get ki li dir dan hadith otantik. أيها الناس, o bann dimoun, توبوا إلى الله. Fer tawba anver Allah. فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. Kar sertennman mwa, mwa, setadir le Profet sallallahu alayhi wa sallam, أتوب إليه, mo repantir anver Allah, في اليوم, dan enn zour, 100 مرة, 100 fwa. Selwi ki masoum, selwi ki dernie profet, selwi ki model exanpler pou limanite, selwi ki finn gagn garanti ki li pou rant dan le paradi, 100 fwa li ti pe demann tawba. Nou tou ki la prezan azordi, ki kantite pese ki nou fer, mem dan lemwa Ramadan, ki kantite neglizans ena de nou par. Me ki kantite pardon nou ti bizin demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. E frer e ser an Islam, kone kan nou pe demann tawba pou nou bann pese, Allah subhanahu wa ta'ala, samem rahmat ki li pe fer nou kone, لا تقنطوا من رحمة الله, kone ki sa rahmat la, li sa kalite la, ki samem bann pese, li transform li, li fer li vinn bann bon aksion. Allahu Akbar. Allah dan Koran fer nou konn sa verite la. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Exsepte bann ki fer tawba, zot finn amenn iman, zot fer bon aksion. Apre Allah dir, فأولئك, samem bann, يبدل الله سيئاتهم, Allah li sanz zot bann move aksion حسنات, fer sa vinn bon aksion. Nou fer pese, nou demann pardon, Allah transform nou bann pese, fer li vinn bon aksion. Me ki kalite kreatir nou ena, frer e ser an Islam? Me selman, malerezman, ki boukou mizilman e mizilmann azordi, nou ankor pe viv dan lingratitid vizavi sa Kreater la. Nou ankor pe viv dan dezobeisans Allah. Nou ankor pe viv dan dezobeisans Nabi Karim صلى الله عليه وسلم. Nou pa ankor konn vre valer de nou Kreater, selwi ki finn kre nou, selwi ki finn met nou lor sa later la, selwi ki pe donn nou, ki kantite faver li pe donn nou ki nou pa pou kapav ariv pou konte ki kantite. Me nou bliye ki samem Kreater, zour Kiamat, li pou pran kont avek nou. Frer e ser an Islam, pa retard tawba. Answit, Allah سبحانه وتعالى, li dir, وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب. Soumet a li. Vinn soumet a Allah سبحانه وتعالى, frer e ser an Islam. Viv kouma Allah oule nou viv. Viv kouma finn ansegne atraver Koran, atraver Nabi Karim صلى الله عليه وسلم, so bann lansegnman. Se sa lasoumision. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. O bann ki ena iman, rant dan Lislam konpletman, soumet a Allah konpletman. Pa dir enn zour mo pou viv kouma mizilman, lot zour mo viv kouma kafir. Pa dir ki Ramadan inn vini, mo vinn mizilman, kouma Ramadan ale, mo isi, mo vinn, kouma dir, mo vinn kouma kafir. Non, frer e ser an Islam. Loner Allah finn donn nou kan finn fer nou mizilman. Kan finn fer nou ne dan lakaz mizilman, kan nou finn tann azan, kan nou finn tann iqama. Se enn gran loner ki Allah سبحانه وتعالى finn donn nou. Me li pou bien grav de nou par si zame Allah سبحانه وتعالى anlev sa loner la de nou. Rant dan Lislam konpletman. Viv Lislam kouma bizin viv. Pa les nou gagn anbete. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Pa les shaytan, mo dir zot vinn bann swiver de shaytan. إنه لكم عدو مبين. Kan sertennman shaytan, li zot lennmi deklare. Frer e ser an Islam, Allah سبحانه وتعالى li dir, من قبل أن يأتيكم العذاب, avan ki pinision vinn anver zot, ثم لا تنصرون. Answit, zot pa pou gagn personn ki pou kapav vinn sov zot. Tawba. Pa retard tawba, frer e ser an Islam. Pa atann kan soley pou leve depi dan lwes, lerla ki nou pou al demann tawba, li pou tro tar, laport tawba pou ferme. Koumsamem, dan bann verse ki vinn apre, Allah سبحانه وتعالى li dir, واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. Swiv seki finn et anvwaye anver zot, setadir Al-Qur'an. Wi, frer e ser an Islam, nou dan lemwa di Qur'an. Pran kont sa liv la. Pran kont sa liv la, frer e ser an Islam, parski sa liv la ena nou sikse ladan. Se nou gid ki pou amenn nou ver le paradi, inshallah. Me touzour, li res ki boukou de nou, malerezman, nou gagn lokazion pou nou lir zournal, pou nou lir bann boukin, pou nou get nou televizion. Me le Qur'an, li pena okenn par dan nou lavi de toulezour. Bien pe parmi nou ki pe pran kont, pa selman lektir, parski kone, frer e ser an Islam, Qur'an pa finn desann selman pou nou fer so lektir. Qur'an, Allah سبحانه وتعالى finn desann pou fer so lektir, wi, sa se enn parti, me osi pou nou medite lor bann verse ki ena ladan. E trwaziem, pou nou met an pratik. Pou nou met an pratik. Nou dan lemwa de Qur'an, alor, si nou pe gagn lokazion pou fer lektir Qur'an, medite osi, al gete ki Allah pe dir nou dan sa Qur'an la, e answit met an pratik dan nou lavi bann verse ki pena okenn dout pou ena sikse pou noumem kan nou pe met sa bann verse la dan nou lavi. E isi, bann kiksoz ki finn repete dan verse avan e dan sa verse la, se Allah سبحانه وتعالى touzour pe fer nou, pe dir nou kouma presipite. Presipite pou swiv sa din la avan ki pinision vini. Avan ki pinision vini. Nou tou kone, frer e ser an Islam, parmi bann pilie de iman, se nou krwar ki ena enn zour ki apel zour Kiamat pou vini. Me selman Allah سبحانه وتعالى, li pa'nn dir nou kan sa zour la pou arive. Li pa'nn donn nou dat, li pa'nn donn nou ler, li pa'nn donn nou lane. Me li pou arive sir e sertin. Nou bizin prepar nou. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, dan sa gid ki li finn anvwaye pou nou la, li pe fer nou kone, o twa mizilman, o twa mizilmann, o twa ki finn dakor pou swiv Lislam, prepar twa pou sa zour la, avan ki li tro tar. Repantir, soumet twa a Allah, avan ki pou ariv sa zour la kot to pa pou gagn lokazion. To pa pou gagn lokazion. Parski kouma li pou vini, li pou vinn baghta, enn sel kout li pou arive. E kan li vinn enn sel kout, se twa ki pou perdan. Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann verse ki vinn apre, trwa verse ki vinn apre sa, li desifre kategori dimoun ki zot, mem apre avwar ki zot finn gagn bann avertisman, apre avwar ki finn fer zot konn bann realite ki bizin kone, kouma zot bizin amenn zot lavi lor sa later la, kouma zot bizin swiv Allah subhanahu wa ta'ala so bann komandman, kouma zot bizin, kouma dir, atas zot mem avek lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, me selman li res touzour ki pou ena enn sertenn bann ki zot, li rant dan enn kote zorey, li sorti dan lot kote zorey. Delo lor bred sonz, li pa fer lefe lor zot. Mem dan lemwa Ramadan osi, ena sa kalite mizilman e mizilmann la. Li malere. Li malere ki ena boukou, malerezman, azordi, ki mem lemwa Ramadan finn vini, avek tou so bann barakat ki ena, avek tou so bann faver e bann benefis, li pa ankor dispoze pou li sakrifie enn tigit dan so letan pou li benefisie avek sa mwa la. Fer 20 rakat tarawi, li trouv sa tro long pou li deboute, 1 er-d-tan, 1 er-d-tan edmi. Tro long, ha, pa kapav deboute. Me pou li asize devan so televizion, 1 er-d-tan edmi, 3 er-d-tan pou li get football, pou li get, kouma nou dir, enn fim, li ena letan, li kapav asize, li pa fatige, li pa gagn boring. Vwala nou leta azordi, frer e ser an Islam. Me fer atansion. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir, أن تقول نفس يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Pou ariv enn zour kot ena bann dimoun zot pou dir, ya hasrata, ya hasrata, kel dezoner pou momem. Limem, li pou rekonet ki sa moman la, se enn dezoner pou li. Limem, li pou rekonet ki kel enn regre pou li. Hasra. Li pou viv dan regre. Kan li pou trouv li dan regre, kan sa zour Kiamat la pou vini, lerla ki li pou regrete, be li pou tro tar. E get ki li pou dir, li pou rekonet dan sa moman la. Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Dezobeisans ki mo finn fer vizavi Allah. Lingratitid ki ti ena ar mwa vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, mem ki li finn donn mwa tou sort kalite faver. Me mwa, mo pa finn obeir li. Sa zour la ki mo pou regrete, frer e ser an Islam, me li pou tro tar. Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Answit, wa in kuntu lamina sakhirin. Li pa selman sa. Mo ti parmi bann ki ti pe fer mokri avek Allah subhanahu wa ta'ala so din. Mo ti parmi bann ki ti pe fer mokri avek bann ki ti pe ador Allah. Kan mo get zot, kan mo trouv sa madam ki li finn kouver li kouma Lislam finn konsey li, finn montre li kouma pou kouver li, mo dir, get sa kobo la pe marse. Mo fer boufon avek bann ki ena iman, me zour Kiamat li pou tro tar. Li pou tro tar, frer e ser an Islam. Mo pou trouv sa enn regre de mo par. Me eski nou atann enn moman parey? Nou atann ki nou pou regrete, kot regre pa pou ena okenn valer, pa pou ena okenn, kouma nou dir, dan enn fason pou vinn retir nou depi nou problem ki nou ete? Pa selman sa ki nou pou dir zour Kiamat. Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Apre, aw taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. Zour Kiamat nou pou dir, si Allah ti gid mwa, mo ti pou parmi bann ki ena taqwa. Oh, sa zour la, to pou al dir, si Allah ti gid twa. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway le Profet sallallahu alayhi wa sallam pou ansegn twa to din, ki to finn fer, o mizilman, o mizilmann? Kan finn ordonn twa pou fer swalat, to pa finn fer swalat, eski Allah pa finn oule gidans pou twa? Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn met twa an gard kont pese, me selman twa to finn trouv pese pli kontan, mem pli emab a to nafs, eski Allah ki et blame? Me selman li pou tro tar dan sa moman la, zour Kiamat, li pou tro tar. E to pou dir, "Lakuntu minal muttaqin." Mo ti pou parmi bann ki ena lafreyer d'Allah. Ki Allah pa fer nou vinn parmi sa kategori dimoun la. Mo ti pou vinn parmi bann muttaqin. Sa moman la ki to pou al konn valer taqwa, azordi la, dan sa gran mwa to pe viv la, frer e ser an Islam. O mizilman, o mizilmann, nou pe gard roza. Pou ki rezon nou pe gard roza? "La'allakum tattaqun." Afin ki nou gagn taqwa. Me nou pa ankor konn valer taqwa ziska mintnan. Nou pa ankor konn ki apel ena lafreyer pou Allah dan nou. Boukou parmi nou, sirtou dan sa moman kot Allah pa, manier, dan enn fason, nou bliye lexistans Allah. Kouma? Dan moman kot nou tousel. Dan moman kot nou panse pena okenn dimoun ki pe temwagn nou, pe trouv nou. Dan enn ler kot nou tousel, dan nou lasam, petet, oubien dan enn plas. Lamem ki nou pou dezobeir Allah. E sa mem moman ki pli inportan pou enn krwayan, parski li bizin kone ki sa mem moman Allah subhanahu wa ta'ala pe get li. Me sa mem moman ki nou neglize, kot la nou bliye ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou, Allah pe tann nou, Allah pe trouv nou. Taqwa, se sa, frer e ser an Islam. Boukou parmi nou azordi, nou per Allah, petet akoz dimoun trouv nou, nou bizin montre ki nou per Allah. Me dan sa moman ki nou tousel la, sa li pli inportan, frer e ser an Islam. Nou pe gard roza pou nou gagn taqwa. E sa kalite la, li pou ed nou la, pou nou, apre lemwa Ramadan, pou nou kapav amenn nou lavi dan lobeisans Allah e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me pa les nou vinn sa kategori dimoun ki, zour Kiamat, li pou regrete ki li pa ti parmi bann muttaqin. Trwaziem regre ki nou pou ena zour Kiamat pou bann ki pa finn pran lansegnman Allah kom an konsiderasion. Aw taqul hina tara al-azab, law anna li karra fa akuna minal muhsinin. Ekout li bien, frer e ser an Islam. Trwaziem regre ki enn ki pa finn swiv Allah subhanahu wa ta'ala so bann lansegnman, enn ki pa finn repantir kont so bann pese, enn ki pa finn aksepte pou soumet kouma Allah oule li soumet. Zour Kiamat, apre ki li pou regrete, kouma nou dir, dan enn fason, li pou swete ki li ti parmi bann muttaqin, li ti swete ki li pa ti fer boufon anver bann sign Allah, li ti swete ki li ti pe viv kouma Allah oule. So trwaziem swe, law anna lana karra fa akuna minal muhsinin. Si Allah ti donn mwa enn dele. Dele. Dele vedir, mo retourn lor dunya pou mo revinn fer bon aksion. Akuna minal muhsinin. Nou pou rod dele avek Allah subhanahu wa ta'ala zour Kiamat. Kifer, se dan sa moman la ki nou pou al kone ki vedir ihsan. Ki vedir ihsan, ki vedir azir bien, ki vedir viv bien kouma Allah oule, kouma finn ansegn par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Dan lot plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li anrezistre sa moman la, dan moman sakaratul mawt. Rabbi irji'un, oh Allah, retourn mwa. Oh Allah, retourn mwa. Dan moman ki malakal mawt pe tir nou rouh, dan moman ki nou pe trouve ki la, seki pe atann nou, se lanfer. Parski nou finn dezobeir Allah, nou pa finn viv kouma li finn ordonn nou pou viv. Nou pou dir avek Allah, oh Allah, donn nou enn tigit dele, Rabbi irji'un. Kifer? La'alli a'malu salihan fima tarakt. Afin ki mo fer bon aksion. Sa moman la ki mo pou al konn valer bon aksion. Sa moman la ki mo pou al kone ki Allah, sa lavi ki li finn donn mwa la, mo ti bizin servi sa lavi la dan fer bon aksion. Li pou tro tar. Li pou tro tar. E realite la ankor, get Allah ki fer nou kone. كلا إنها كلمة هو قائلها. Allah fer nou konn realite sa nafs insan la. Mem si Allah ti donn li letan ankor, li pa ti pou viv dan lobeisans Allah. Li pa ti pou konn valer bon aksion. Se zis enn parol ki li pe dir lor so lalang. Se nek enn parol, frer e ser an Islam. Me eski nou pou atann enn moman parey? Eski nou pou atann sa dernie moman la dan nou lavi, lerla ki nou pou al konn valer bon aksion, lerla ki nou pou al konn valer lobeisans Allah e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam? Li pou tro tar. Prepar noumem depi aster la mem. Lokazion Allah pe donn nou dan sa gran mwa la. Si nou prezan la azordi, si nou ankor vivan lor later Allah subhanahu wa ta'ala, se pou nou repantir kont nou bann pese ki nou finn fer. Se pou nou pran desizion dan nou lavi. Pou nou sanz sa move lavi ki nou ti abitie amene la. Pou nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Pou nou soumet a li tousel. Si Allah pe donn nou lokazion, frer e ser an Islam, se parski Allah oule dibien pou nou. Frer e ser an Islam, realize koumsa ki ena boukou parmi nou azordi ki ti la avek nou dan lepase, me ki azordi zot pa la, zot anba later. E sa mem bann dimoun, si zot ti gagn lokazion pou vinn lor later azordi, zot ti pou swete pou zot viv lemwa Ramadan. Me nou pe gagn lokazion pou viv lemwa Ramadan. Eski nou vinn parmi bann ingra? Eski nou pa sezi bann lokazion ki Allah finn donn nou dan sa gran mwa la, avek tou so bann benefis ki ena ladan? Frer e ser an Islam, pa les nou vinn parmi sa kategori ki pou regrete zour Kiyamat la. Allah li dir, بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. Vwala verite la, frer e ser an Islam. Allah pou reponn nou, pou dir nou zour Kiyamat. بلى, non. قد جاءتك آياتي, mo bann verse, mo bann sign finn vinn anver twa. Mo finn anvway bann profet pou vinn ansegn twa. Mo finn anvway bann liv pou vinn montre twa kouma to bizin viv lor sa later la. Koman se fet-il ki azordi to vinn dir ki to ti swete viv dan lobeisans, to ti swete vinn parmi bann ki ena taqwa, to ti swete retourn lor later pou to fer bon aksion? Non. فكذبت, ki to finn fer? To finn demanti bann profet, to finn demanti bann mesaz. واستكبرت, e to finn ena larogans dan twa. وكنت من الكافرين, e to ti parmi bann ki ingra. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir enn lot realite pou termine, frer e ser an Islam. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. ويوم القيامة, zour Kiyamat. ترى الذين كذبوا على الله, bann ki finn demanti Allah, bann ki pa finn krwar dan mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, Al-Quran. Bann ki finn demanti Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Dan ki halat zot pou ete sa zour la? ترى وجوههم مسودة. Zot vizaz pou kouler nwar. Zot vizaz pou nwarsi. Ki Allah protez nou kont sa kalite la, sa kategori dimoun la. E ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou lefaver fer nou vizaz vinn bann vizaz ki pou blansi, ki pou ena limier, pou ena nour lor la. Pa fer vinn dan sa deziem kategori la, frer e ser an Islam. Parski seki pe atann nou, si nou vizaz finn nwarsi zour Kiyamat, se ke lanfer ki pe atann nou, kouma Allah li terminn sa verse la, li dir, أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. Eski pena enn plas pou bann ki finn, kouma dir, bann ki ena takabour dan zot dan lanfer? An dot mo, se lanfer ki pe atann pou bann ki ena takabour, bann ki ena larogans vizavi lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, frer e ser an Islam, ki li ed nou pou viv dan so lobeisans e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, lokazion ki li pe donn nou dan legran mwa Ramadan, ki li fer nou vinn parmi bann ki repantir kont zot bann pese. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. O bann ki ena iman, retourn ver Allah atraver enn tawba, enn tawba ki sinser. Wi, frer e ser an Islam, enn tawba ki sinser. Pa enn tawba ki selman nou lalang pe dir, "Oh Allah, mo pe demann twa pardon," me apre nou ena lintansion pou al dezobeir li ankor. Apre nou ena lintansion pou retourn dan nou lavi de dezobeisans ankor apre lemwa Ramadan. Sa kalite tawba la pa pou ena okenn lefe. Pou nou tawba li aksepte, frer e ser an Islam, ena bann kondision. Rapel noumem lasinserite. Rapel noumem ki nou bizin regrete lor seki nou finn fer. Rapel noumem ki nou bizin determine pou nou sanz nou lavi. Nou bizin determine pou nou sanz nou lavi. Lerla ki, insha Allah, nou tawba pou aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki parey kouma li pe gard, li pe fer nou viv lemwa Ramadan, li fer nou benefisie avek tou bann faver, tou bann benefis ki ena dan sa gran mwa la. Sirtou bann 10 dernie zour, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion pou ki nou benefisie avek Laylatul Qadr, nou sers sa lanwit la so faver. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala osi ki li fer nou vinn parmi bann ki li liber zot likou kont dife lanfer, parski toulezour, frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala li liber so bann serviter kont dife lanfer. Ki kantite, se Allah subhanahu wa ta'ala ki kone, ki Allah fer nou vinn parmi zot. E nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte nou bann roza, nou bann qiyam, nou bann roukou, nou bann soujoud, nou bann tilawa, nou bann depans e tou nou bann bon aksion, e ki li fer sa vinn dan nou balans zour Kiyamat. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala osi ki li fasilit nou bann frer e ser ki pe sibir latrosite de bann lennmi, pli presizeman dan Lapalestinn, dan Labirma, dan Lasiri, dan Yemen. Ki Allah subhanahu wa ta'ala vinn dan zot ed. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot pasians, perseverans, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot tini ferm vizavi lennmi. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki li detrir tou bann ki pe donn koudme pou detrir Lislam, ki li swa bann Zwif, ki li swa bann koufar, ki li swa bann, nou dir, bann moushrik, tou bann ki pe donn koudme, ki Allah subhanahu wa ta'ala li detrir zot, kar pena okenn dout pou Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kiksoz ki extrememan fasil. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte tou nou bann zefor e li fer sa vinn dan nou balans, li met sinserite dan nou bann aksion ki nou pe fer e dan nou bann parol. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.